consilia, et deprimitis frugum tuarum, ut impleantur horrea tua, satoritate et vino torcularia redundabunt. Bevabatus vir qui timet Dominum, in mandatis eius cupivit nimis. Potens in terra erit semen eius, generatio rectorum benedicetur. Glorivia et divitiae in domo eius, et iustitia eius manet in saeculum saeculi. Exortum est in tenebris lumen rectis, misericors et miserator et iustus. Iucundus homo qui miseretur et commodat, disponet res suas in iudicio, quia in aeternum non commovebitur. In memoria aeterna erit iustus, ab auditione mala non timebit. Parabatum cor eius sperans in Domino, confirmatum est cor eius, non timebit, donec despiciat inimicos suos. Distribuit dedit pauperibus, iustitia eius manet in saeculum saeculi. Cornu eius exultabitur in gloria. Glorivia Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Honora Domino de tua substantia, et deprimitis frugum tuarum, ut impleantur horrea tua, satoritate et vino torcularia